malkung phanya rokno biskango thangai nok malkung lahok takisa agugoi bathok kangke belaki chanai tangi hindi biskango ke belaki no jamungu haipon singoro mainly TSF Tripura Students Federation tai Tripura mothabai singobo pal khlek layo tini ne o jaga kuthum laimani bo tini ni salo pusuk jorate lopurok no aro kuthumani जों tini 10,000 hairok borok kuthumani hnai wansugo hai buna pungo belai kesangmani bagai tabuk borok kereng jagani phailei tongo जों khayo tai ada gontorongni bisingono जों chenglai manan hnai already chini kwbangma jaga je gana kokni borok le phaisok hoibekya जों taibo borok na singlai tongo chino program mo chengnani bagai taklaini salo je 2019 je koglai jakmani noti taklai bisio bobahai a je chobak khlaini rokni phaisingo tam khlaijaka heke buskang salo tai tam khlaijaknani nahar mungto chini chobak khlaijani mane जों haino जों tabuk o CAA Tripura o जों indigenous borok obono जों manina haya jodiwo ADC area o obo exam khlaijaka hai hinpano chini ADC ha turuk sikonai tongo government ni joto prosason bongni yago tongmani bagai borok ADC hano sikondruk khlai tongo abun bagai o ADC area wo exam honi himpano जों o CA no chini o Tripura hani indigenous borok bukung barok abo kuno dino manina hagla tabuk je ADC ni hano sikondruk khlai tongo je koksil sawi tongmani aboke prosason ni bukhakti bobahai jaga bob biang edisi amtani biang side babayo edisi ne hanor nahar jagi to kuno specific जों abono sana thangya tam kai chini edisi area o borok encroachment borok allotment rok khlai rui chini edisi ha chi kunoi tongo kubang ma jaga wono ama haiki tongo abon bagani जों khansa khlai choba khlai yakai जों o jorabo chini nahar mung joda जों jodiro Tripura hawo chini rights chini manthai chini constitutional rights hukumono जों culture language no narokna thangka kai जों kaisa separate constitutional solution जों nango abon bagino TSF tai Tripura mothabo constitutional solution ni favor kok sawo tai जों greater Tripura no naharei जों o movement no जों buskangi tlangi thanai abon bagino tini जों oro TSF ningoi tai jotto chini borok do phanengoi जों oro alka organization by khai जों oro bal khlai tini o black day te bosor brum no o thayo जों black day observe khlainani hnai TSF ni siddhanto aboni tailo no जों tini oro kuthum lai tong chini tini o jaga kuthum laimani ulo जों oro march khai thangai जों rally khlainai highway touch khai जों oro hain hai asuk lainai abon ulo chini oro meeting bo ungnai abon bagi jotto lukurok no Tripura hani jotto tokpani borok no o CA ni against जों khansaka basawi जों chini culture tradition tai chini hukumo rokno naraknani hinkai जों khansaka basanani bagai TSF ni jotto borok no chintani जों koimung rohoro nangni bisingtai bo bodol kaibisek bodol nei bukhakte khlaijagi to जों tini oro TSF tai Tripura motha जों pal khlai layo o